Hello, what's up guys? Once again back to our channel. Today we're gonna enjoy the April Fool. And it is going to be a very interesting, so we're gonna make April Fool video. So never forget to subscribe. Hello, Mister Zes. Hello. Oh, result is out. Yeah, Assam University result is out. When, when? Today itself, right now, from this morning. Yeah, I saw and it was amazing that your Ronald is there, and I was so excited. And sadly, I got back papers in one subject. It's a sad things for me, but still, and you pass. You have to give me a treat, man, bro. Just check in the WhatsApp. I will send you the message. Babes, yeah. Today, the reason why I call you here is because I wanna tell you very sincerely, and I wanna tell you the real feeling inside. So, let's break up today. But why? Because I don't feel, I don't love you anymore. I just feel empty loving you this day. But why? What have I done? I don't know. Let's break up. That's it all. But I can't do that. Let's break up. Let's break up. But I can't do that. I don't love you anymore. You don't understand what I'm saying. Shit. Please don't leave me. I love you a lot. Shut up. Kidding, babe. Today is April Fool. आज में 1 तारीख था। 1 तारीख है। हाँ, April Fool है तो 1 तारीख तो। April Fool है। साला, तो कुछ idea करना पड़ेगा। April कोई को करा? कोई का साथ किया? अभी तक तो किया नहीं। अभी तक किया नहीं तो ठीक है, एक idea है। हम, मेरा दोस्त को फोन करता और इसको April Fool कराता, होगा ना? किसको? अपू, अपू। ओके। ठीक है। हेलो, कहाँ पे हूँ? अरे यार, वो, ओए, ओए दोस्त, अरे एक्सीडेंट हुआ है, इसका पैर दर्द हो गया एक बार से। कैसा हुआ? पैर दर्द हो गया। हाँ, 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 आ जाओ ना प्लीज। हम एकला इसको सीरियस है। देखभाल कर नहीं पाएगा ये, वो एकदम सीरियस हो गया। हाँ, ठीक है, जल्दी आ जाओ। हाँ, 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 अभी हम, हाँ, हाँ, हाफलोंग लेक का सामने में, हाँ, लेडीज पार्क पे। ठीक है, जल्दी करके आना। हाँ, हाँ, सीरियस हो गया। हाँ, हाँ, हाँ। ठीक है भाई, दोस्त, इसे करेगा, हाँ? वो हम लोग दोस्त अपू आएगा, आज तो अप्रैल फूल है ना, इसको अप्रैल फूल कराएगा। तुम पेट दर्द होने का जैसे एक्टिंग करना पड़ेगा, हाँ? सकेगा ना? हाँ। तो इसको जिसे भी तुम सीरियस लेना, हाँ? तो अभी एक्टिंग शुरू कर दो। सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ। सो जाओ, हाँ। ओए, आ गया। दोस्त, देखो तो, बहुत प्रॉब्लम है, हो गया। सीरियस है नहीं क्या? बहुत सीरियस हो गया। कैसा, कौन सा पार्ट? इसका पेट तो दर्द है बोलता है। पेट दर्द है? हाँ, दवाई नहीं लाया। ए, फोन करने का टाइम कुछ भी नहीं बोला, अभी दवाई, इतना सीरियस हो रहा है। हाँ, दवाई लेने के लिए भूल गया। देखो तो इसको, देखो ना, थोड़ा तुम मालिश कर दो ना। कुछ भी नहीं हुआ, क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ, क्या हुआ? क्या हुआ? April Fool! Happy April Fool! April Fool है, तुम पता नहीं आज में क्या दिन है यार। साला इतना सीरियस लेके यार, अप्रैल फूल भी। दिमाग थोड़ा सा यूज़ करो भाई। अप्रैल फूल, अप्रैल फूल, चलो। झूठ बोलता नहीं क्या? चलो, चलो, अप्रैल फूल खराब नहीं मानने का, ठीक है? अप्रैल फूल है। टाइम वेस्ट करा रहे बेकार में। ए, कुछ नहीं होगा। दोस्त के लिए तो एक बार ठीक से करने दो। Hello, buddy. Hello. Where are you? I'm at home. Come on, man. I'll give you a treat. It's my birthday. Is it today is your birthday? Why don't you inform me? Yeah. You don't even wish me. Anyway, happy birthday. Where are you? Mama Mangal Maye Hotel, near the overbridge. Me and my friend are there waiting for you, man. Come here. Hey, make sure you come. Yes, absolutely, we're waiting for you. I'm gonna give you a big, big treat. So we can try something? Yeah, sure. Come ahead. No, I'm with my friend. Coming, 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 coming. Big liar. Oh, today is a damn shit April Fool. Oh, we will make him fall in our trap. The challenge is Yeah. We spend bara somehow like 40 rupees. Let him suffer the treat, man. Okay.